Huillaykuna, gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Imanalla mashipanikuna kay sasi killapi Prefectura marka kamay ukumanta willaykunata pallashpa tigramunchikmi. Ima llankaykunata kay kanchisri punchakunapi paktachikushkakunata riksichinkapak alli shamushkata charipankichik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Salcedo Intisuyu ayllukunapak muskuykunaka kashkami alli ñan llankaykunata chari ushankapak. Chaymanta ayllu llakta pushak mashikunapas estudios killkaykunata kamachishkami. Chambapungumanta kallarishpa El Galpón kama chayachishpa sakinkapak 7 kilómetros asfaltado ñan llankaykunata. Tuailín, Chambapongo, Catsubamba, El Galpón shukti productores ayllukunapas beneficiashpa sakirinkakunami nishpami ayllukunaka rimarkakuna. El cuerpo técnico del municipio de Salcedo para la elaboración de este estudio de asfaltado de la vía desde Chambapongo, que estamos aquí presentes, hasta Galpón, compañeros y compañeras. Siendo esta carretera histórica, en la cual nosotros desde muy antes, incluso a falta de un buen mantenimiento, teníamos que salir a pie, compañeros. Lastimosamente han pasado más de 15 años. Pero hoy, queridos compañeros, gracias a nuestro prefecto, delegado del alcalde, yo quisiera, sueño y anhelo como comunidad de Galpón que tenga un asfaltado dignamente como comunidad, una comunidad de la zona oriental más grande, queridos compañeros. Killkaykuna alli kakpika shamuk wata presupuestoskunapi churashpa sakishun nishpami rimarka markapak pushak mashi Jorge Guamán. Más o menos con IVA y todo adis, 1.600.000, 1.700.000 al salir. Si conseguimos eso, no duden, compañeros, lo haremos. Haré todo el esfuerzo de buscar el financiamiento. Ya está. No pierdan las esperanzas, nunca se pierde. Vamos a trabajar cabildo, municipio, gobierno provincial, transportistas, todos tenemos que trabajar unidos, compañeros. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Instituto Superior Tecnológico Cotopaxi Yachana Wasipi, periodo académico noviembre 2017, abril 2018 yachaykuna kallarikpika, pushak mashikunapash pankakunapi aspirkakunami convenios interinstitucional yanapaykunata. Kashna wankurishpa llankashpa katikpika ayllu llaktakunapipash makikuykuna tiyankami, asistencia técnica, ciencia, académica, investigación yanapaykunapi. Chaymanta kashna kimirikunata charikushkanchik nirkami mashi Rodrigo Reynoso kay kamaypi llankak. Formar nuevos profesionales técnicos y tecnológicos que aportarán conocimientos y capacidades para mejorar la estructura productiva de la provincia. Para esto, un paso firme en esta línea, firmaremos el día de hoy un convenio de cooperación interinstitucional con el Gobierno Autónomo Descentralizado de la provincia de Cotopaxi para apoyar en todos los procesos, bueno, en algunos de los procesos de su plan de desarrollo en las áreas de fomento productivo, medio ambiente y agua. Kashna yanapaykunawanka murukunapi, pachamamapi, shuktikunapipash llankakrinchik. Shinallatak yaku wasitapash wiñachikushkanchik. Chaykunapipash tinkirishpa llankashpaka sumakmi kanka nirkami markapak pushak. Kimsa laboratorio tiyachun munani, yakumanta, wayramanta y allpamanta. Imashinata kakun kay contaminacionta yachankapak, calidad yakutachu upyanchik uma, calidad samitachu aysanchik una, allpapi producción imashina kakun contaminación, chaykunamanta ashtawan yuyashkanchik mana kay obra física shinaka ashtawan pachaka obra del ser humano, yakumanta, urkumanta, chaymantapash yuyashpa llankay. Kashna llankaykunawanka mushuk profesionaleskunapash sumak yuyaykunawan llukshichunmi kanka, ashtawan shukti experienciaskunata chari ushachun. Kay convenio de cooperación interinstitucional llankayka ishkay watakunatami yallinka. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Shinallatak Vicente León ayllu llaktakunapipash Prefectura marka kamay ukumanta yaku hillaykunata kurkami 240 hectáreas allpakunapi chayachinkapak. Kay llankaykunapika kamay ukumanta 200.000 dólares kullkikunatami churashkakuna, wiwakunapi muru llankaykunapipash paktachishpa katinkapak. Ña 70% de avances kunata charinchik nishpami rimarka mashi Manuel Herrera, beneficiario ayllu. Hoy, como decía hace rato, está avanzado la obra 70%, pero por lo tanto compañeros dirigentes están más al tanto y por lo tanto de mi parte o de todos los usuarios, creo que también sobre el tema de materiales ya le ha de solicitar el compañero presidente la directiva. y nosotros estamos en eso mismo para pedir de favor. Yupaychanchik makikushpa katikushkakunamanta, shinallatak mana chawpi llankaypi sakishpa tukuchishpa sakichun munanchik nishpami rimarka mashi Herrera. No me queda más agradecer mucho y queremos pues realmente nos termine la obra. Cuando nos terminamos la obra, y no solo eso, por la obra, sino señores autoridades, conocimos y siempre, por lo tanto, seremos agradecidos y estaremos, aun cuando encontremos donde sea, un gusto de saludar y agradecer. Kay hillaykunatami kushkakuna, tubería, collares, aspersores, shinallatak asistencia técnica, maquinaria hillaykunapash larkakunata rurashpa katikushkami tuberíaskunata pampashpa sakinkapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. La Maná Hunu suyupika Feria Ciudadana de Gestión de Riesgos llankaykunatapash paktachirkami, wawakunawan, musukunawan, paykunapash yachashpa katichun mutsurikunamanta nishpami rimarka pushak mashikunaka. Llankaymanta riksichirkami mashi Edgar Aymacaña, director de planificación, shinallatak yupaychanchik instituciones ukukunatapash wankurishpa llankakushkakunamanta nirkami. A todas las instituciones que hemos trabajado y estamos trabajando de manera coordinada y mancomunada por la gestión de riesgos en el cantón La Maná y en la provincia de Cotopaxi. También agradecer al señor alcalde que está aquí presente y que eso denota de que existe esa hermandad, de que existe esa coordinación interinstitucional. Y por eso todos los procesos de gestión de riesgos que estamos llevando adelante lo estamos haciendo de manera coordinada y mancomunada. Wawakunapash suyukunapi riksichishpa katikushkakunami imashina ima mutsurikuna tiyakpipash paktachinakunata kawsay pachapi nishpami rimarka mashi Aymacaña. Hemos querido avanzar en el tema de la gestión de riesgos y la mañana que convoca el día de hoy es para, en este momento los niños están dibujando, están plasmando sus ideas en las cartulinas de cómo prevenir la gestión de riesgos, no solamente cuando en época de emergencia se pueden dar, sino en todo el diario vivir. En ese sentido, agradecer a todas las instituciones que se han hecho presentes, al ECU, a la Cruz Roja, a la Policía Nacional, al Distrito de Educación, que también con su valiosa aporte con la niñez, con la juventud, se está trabajando este tipo de iniciativas. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Guayacán Guasaganda 8 punto kilómetros asfaltado ñan llankaykunapash paktashpami katikushkakuna, kunankama ñami ña rurashkakuna, ampliación de vía, construcción de alcantarillas, pasos de aguas, colocación de ármicoskunatapash. Ayllukunapash ashka kushikurishka kanchik nirkakunami, yalishka watakunaka ashka wakllirishkakuna kakpika antawakunapash wakllirishpa katirkakuna. Kunan kashna sumak llankaykunata rikushpa ashka kushikurishka kanchik nishpami rimarkakuna. No, de carretera la gente dice que está bien, amplio, quedando amplio, parece que iba a ser angosto, pero ahora viendo ya con el trabajo que está haciendo, está bien, quedando amplio más que todo. Shinallatak mashi contratista Luis Herrera nirkami, imashina sakirishka shina marzo de 2018 killakunapika tukuchishpa sakina shina rikurinchik, kashna shinchi llankaykunawanka nirkami. Estamos desde mayo trabajando exactamente. Al momento tenemos planillado 1.042.000 dólares. Esto significa el 44.6% de avance de la obra. Hasta el momento está terminado prácticamente todo lo que es la infraestructura. Eso significa la ampliación de la vía, la colocación de subdrenes, la colocación de subbase. Estamos ahorita ya en el periodo para empezar a transportar la base, poner ya lo que es los cabezales en las alcantarillas y empezar ya a poner la carpeta asfáltica. Kay llankaykunapika prefectura marka kamay ukumanta 2.300.000 dólares kullkikunatami churashpa katikushkakuna, ayllukunapash shuk desarrollokunatami charinkakuna kay llankaykunata chaskichishpa sakikpika. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamay ukumanta kay kamallami willaykunata pallashpa tigramushkanchik, shamukanchis ritutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.